Nagaon, Dibrugarh, Dhubri, Goalpara, Jorhat, Sivasagar, Duliajan, Digboi, Tinsukia, Tezpur, Guwahati, Rangia, Namrup, Nazira, Uttar Lakhimpur, Numaligarh, Darrang, Golaghat আৰু কাৰ্বি আংলঙত কাইলৈ হ'ব mock drill. Aphrangsi kardom, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame, nanglitum la neli channel kelang arat aphan. Lasi non ilitum kachethan ponji pu abang ke lahenlo. Ilitum Pakistan lapen India alam ke kadokave ta chinilo. Ron dopo pu alam lapen atove hajong lo patho daplo 3 baji malom ta India pen ta missile lolo. Ladak penang kemarin puso lapen atum apran ta damlo. Laso pusi ini kachere dun nangji kosonson lapen a training nami nangpipo sitame halaso training pen akaprek anta ilitum kachere mate kachesik mek kenangsot. Laso alamsi pini abang itum chethan pon. Lasi non pater dipin le api pen pangchi alam abang lason henlo, ilitum jasemet bahira kedo, China pen chetipokhet halaso Pakistan along abang ke jasemet China pen tame kacherap tu, lasi China pen chetipokhet pulo tangte Arunachal sitame longlo, lasi haladak Karbi kedo, Karbi kedo-an aphan sitame un-an abang ke apor ateng pen methang adet along kevang pen amethang hem arit lapen so aso anpar lapen midi pen kedo kethak kachesik mek kechi aphan ilitum apor pater dipin pen mai ni. Lapen ke ilitum matha dun nangji, ili ta India arlosi lo apot ne tuve hatang tame isi Facebook along nami post tame non abang thot chethan pon le thot ba. Itum la Karbi Anglong arlo pai kete kosonsi kedo kedo kethak nangji ma. Athe pirthe along ke lapusi nangchelar bom tang bomlo. Lasi dopo lahai ahormu abang ke sitame kedodun kethak kachere dun abang ilitum kenangsot. Lasi non pusitame ilitum jasemet kachere dun nangji abang lahenlo. Kecho kejun amokha lapen ajat apisi kechoji ma lahaihui abang tangka poisa pen chenglok kachesik abang kenangsot. Athe hala corona adihu ason komatne kerap abang vangji pu apor abang avedet tahai. Hala ke anuttin ta methang apran si kenangsot kejut. Lasi hem pen name kebar along ke aphan avedet tahai, mane ipu bar kaprek kaprek atum sitame kedo kedam abang abar sai ko kita. Lasi emethang kadokave sitame kecho kejun aphan kenangsot lo. Lasi neli ahin pen kachinidunji abang pen lo. Ajat ason non helo. Abur personal ta isi abur lo. Laso lele aphan ke ilitum mesen apot si kedo kethak lapen kecho kejun aphan kachethik ilitum kenangsot. Lasi pater dipin pen nanglitum, ilitum mate la jasemet Assam pen angtan, mate Karbi Anglong pen angtan an sitame methang adim along kevangji aphan abang ke kenangsot aphan apot. Lapen jasemet ilitum kachinine atum aphan abang pachini nangpo, jasemet la mobile ke-ot atum abang ilitum chinipo mene sitame rong arlo aksa atum do, amek ave pute ano kangthong thangta kadungle, lahai hai atum do, mane adon arap nanghang madam je, mata puru abang akom nangpo, ilitum mo chehem, chevang abang abar sai apo ilitum thaipo. Lasi halaso aron abang ilitum pure pen do, lake pathik detji ne, labang ke kelok lake bang to tumi kelok si nemen kok thai ta lapu masi kangsam det tahai karat. Kami ilitum abang ke, kita kedodun lapen kethakdun, kacherodun ke akenangsot. Kecho ahormu kopisi chiklo jon jonni kechodunji aphan. Lahai aphan abang non pen kachibirti pute kachibidun kenangsot. Lasi pachero le thotlo amonit ason kerap lo kepajir atum sitame kedam aphan abar sai tahai. Athe doji mene sitame, mo kopine apor ahut lason pute alanglitum sitame kesiksak dokok lo. Lahenlo. Ilitum bangtut lapu ta kalidet tahaiji angsong pen, angsong pen si nangkangyarji ahormu. Lake konat district lo ne kapuriji ladak isi asap ne mo nangpaklang ponchokpo. Ladak Assam state arlo po ladak a district alongsi kapuriji ma pu kapaklang pon do. Lasi lahai a news tame itum lang ponchok na. Lasi nanglitum tame arti ponnon, Assamese along news le lang pon ai. Lasi dolo nanglitum karju thik atum an abang lake India along news lo di. Hala ako all what news ta bang di koson mata. Lasi jasemet itum hok an abang kelang, itum chini-elo pulo tangte itum kachere pai kenangsot. Chini-elo mate kosonlo chini pek nangpo. Itum non anta chinidelang pulote mo kosonsi chesik. Lapen non pulote pirthe dopik atum an along ke, itum pi koson ahut si, pi koson ahut si, cheplang ilitum kenangsot. Lasi itum leader dipin pen bangso alam long arlo lapen thoi malom sitame jasemet mobile ke-ot hi kedo apot sitame lahai a-news kelang atum ta do. Lasi lahai ason atum aphan lahai kado kapadang chiriji aphan kenangsot. Jasemet ilitum bangso isunji lapen kedo bang arleng kethe atum bitni pute pathek musa chini musa atum pute Karbi Anglong lo dera punani ron ke avedim dam thuru puta bang emi. Tangte ilitum ke pu kavelo. Lasi ilitum ke dak si dopo pusi nelitum dak ke kedo kachere bai kenangsot. Lasi konane ron ke avedim si ili ke kadam rogi tangka poisa bang jongsi ruling party atum pensi nangpondet ponruk lale belek le. Ta an Karbi Anglong adang ethit koson pon labang, koson pon labang mo apor si chini pon labang ke. Personal ilitum hem dokok apot pen emethang kachere mekji aphan abe kenangsot. Lasi nanglitum aphan la news channel kelang cheng nang pati nanglitum subscribe nangpon lonang, lapen la Facebook lang follow dam ma, lapen la Facebook lang, YouTube along ma nanglitum subscribe ma, lapen share nang bell icon tame nang nangpaike lason kelang longverji aphan. Neli Facebook along ke follow nang, YouTube along ma nanglitum subscribe ma de. Kardom, neli ni ba ding o-elo. Lasonsi kaiketa asap asap chethan ponbom nang, laso channel lake methang lapen lam kopi pini alam abang ke kechokche kelele ke dopo lake chini to, kecheni atum tong pen nang ke. Hala nanglitum kelang pen si lake dia po si neli aklong pen nanglitum aphan ning chethelo. Lasi phisar phusar arleng kesar problem do-an aphan sitame labangso me-et pen labangso aron amei along ilitum Karbi Anglong Hemphu Mukrang aso atum kaiketa jokdun venpo pusi Arnam pharo along sitame neli tame